Сайн байна, нүхэд! Интернет соо табигдаһан эгээл һонирхолтой ушарнууд, видеонууд, зурагууд манай «Тренднүүд» гэһэн дамжуулга соо. Эхилэе. Гарри Поттер тухай түрүүшын фильм буулгагдаһаар 20 жэл үнгэрбэ. Тиимэ, аяар 20 жэл. 2001 ондо ноябриин 16-да дэлгэсэ дээрэ «Гарри Поттер и философский камень» гэжэ фильм гараа һэн. Энэ фильмын гараһаар 20 жэлэй ойдо зорюулагдаһан HBO Max платформа дээрэ «Возвращение в Хогвартс» гэжэ эпизод гараха. Энэ эпизод шэнэ жэлэй түрүүшын үдэртэ харуулагдаха. Mysterious thing, time. When in doubt, I find retracing my steps to be a wise place to begin. Найруулагша Крис Коламбус, Гарри Поттер тухай бүхы найман фильмүүдэй гол дүрэ наадагшад Дэниел Рэдклифф, Руперт Гринт, Эмма Уотсон гурбан, үшөө тиихэдэ ондоо актёрнууд түрүүшынхиеэ Хогвартс руу ерэжэ, 20 жэлэй ойн баяр тэмдэглэхэ. Энэ эпизодто дүрэ буляаһан түүхэ актёрнуудтай тодорхой хөөрэлдөөнэй аргаар харуулагдаха. Буряад ороной абарагшад баһал тренд соо ороо. Видео соо Оросой МЧС-эй Буряадай гол хүтэлбэриин абарагшад һорилгоёо хэнэ. 16 сагай туршада энэ ролик 4000 хүн хараба. Don't let the bass get ya. Three, two, one. TikTok, Instagram хоёр соо нэгэ дэлгэсэй зураг олондо мэдээжэ болоо. Тэрэ видео соо Леонардо Ди Каприо Москва хотодо Ехэ театрай хажууда 100 түхэригтэ юу худалдажа абахаб гэжэ хөөрэнэ. Что можно купить на 100 рублей? 20 лет назад на 100 рублей вы могли бы приобрести почти 50 акций Monster Beverage по 7 центов за штуку. И сейчас, в 21-м году, ваши 100 рублей из 2001 года превратились бы в 4700 долларов. Вау! Үнэхөөр Леонардо Ди Каприо бэшэ гэжэ ойлгоо ёһотойт гэжэ найданаб. Үнэн байдалые һэлгэжэ харуулһан зураг. Энэ арга ехээр дэлгэржэ байна. Зарим ушарта үнэн хүниие һэлгэһэн зурагһаа илгаруулхагүйш. Манай субаг TikTok соо өөрын аккаунттай бии болобо. Тэрээн соо бидэ шог зугаа, үдэрэй байдалаа гаргажа эхилээбди. Sorry about that. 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 Sorry. Энэ TikTok руумнай доро үгтэһэн хаягаар орожо байгты. Оросой шуудан Ямало-Ненецкэ тойрогой засагай газартай «Аэромакс» хамжаантай суг хүнэй хамаадал үгы оньһон аргаар жолоогдодог агаарай онгосоор ашаа хүргэхэ туршалга үнгэрбэ. Энээн тухай «Почта России» буудал дээрэ мэдээсэнэ. «Аэромаксын» SH350 түхэлэй онгосо туршалгын үедэ ниидээ. Тэрэ 100 килограмм хүрэтэр посылкануудые, бэшэгүүдые 150 модо хүрэтэр абаашаха аргатай. Часай туршада 90 модо дабаха шадалтай юм. Һалхин, саһан, мүндэр тэрээндэ һалта бэшэ. 2024 оной дүрэтэр шуудан тойрог руу 10 шэглэлээр ашануудые абаашадаг болохо. Ерээдүймнай дүтэ болоо гэхэһээ барижа үзэхөөр ойртоод байнал даа. Мүнөө энэ долоон хоногой эгээл һайхан дэлгэсэй зураг хараябди. Энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ, манай сүлжээ холбоондо орожо байхыетнай уринабди. Дахин зутараа баяртай.